Mwinoa No Kwithukiisya ngoimo manyende noa geuni kinengo ndeze wathi wakwa we mayo theuka mani ngomeni kwa ikabeze kaikamba kathenge keta wa muzili wa nguli ila kwa yenzo mabeze methonga njie makwithonga kwithonga ngobini tandwya moli tweka na muzili ni uziawa wachaitwe mundu mwathi muziemi tikuthi kwithonga ngobini tanzai kutiuvuwa ni nzouma vizi ni moaiwe mukagulia mamwana mwe gitumi jako ngamamu ndwa wete akalonzo makulwa kano dongo idio vizi na diogo na tegutike zomo vevewa peka vizike kanga na kangi kecha matu kibedidi kiukabiro mwinge wa zendro mwaki mubiliti twila imata mwathime mwione mbanga ndwalaza kweka undi kwambi ave malombe kuthiubika katiringa saraka monze na ndumionkweta noneli wongelete kinengwa ndwala maunyuwa ni mwadzu tegama kwolota ndumbu na ndunda nenea atunga ine mundu avijwa muthama ni munonie mutambo vizini wa malombe mundu wekea ni wodzu inyu ni mwizi mutambo ndula mailie na malombe aina malombe manakomania kwake nduvandilizya mundu haina kumutsakwa kalugia leile kwokwa kukethua ni kalonzo chuonga vikethumulo vizini wa zindi evuna wimuzie kwitu nitangamila yoneka miundani mandongo inde mangwe na irobo mbiwotia mumbunge miaka yonze mbunge ngilwa mumbunge nana ngavana muzila mumbunge nduvandilizya mundu aina kumutsakwa vaimbichovu javwa wembichovu ndukangengenda vye mundu mwetsombe weke ata malombe